Yo, there's a boy. Itakuwa nyamu. Matalo karo na sabido. Nyamu. Si yako ni Gen Z kana we millennial? Gen Z. Todo we 98. Onera je 96. Wahona na mwaka. Nikiobera yako ajira kaka udukaria. No ago iwadira go ne ma ne kiria mena harogongo kidogo. Karen Nyamu. Dithemba tariki 14 mwaka ni 1982. Kai. Ha? Mo? Vota tu. Non vota diri. Ahora que decir con ya ve. Ah, no que otro de la capa. Oya da miaka yako areka botige kurora joy. Oya da Ken George. Millennial. Kama caps. Ken George I look 40 something, but he looks good on me, Ken George. Right. Komeroria mutumia wako tina mama. Betiga. Timshajamuka umuthi cai wa uma wa kurora miaka ya andu makiroraga kategori iria marakigwira hari kategori ya Gen Z, Gen X kana Millennial na makianjiria na kuria Stacy makimuria we ni wa 19 amwira ni wa 1998 ucio ari akifall kategori ni ya Gen Z na kemarora ginya Karen Nyamu ucio ni wa 1982 na mama kamuno kuigwa ni wa 1982 tondu wa uria eigite ni akigeretie kuiga wega na kuria wega ni kuona mwiri wake no munini ni maintainite wega na andu ni mokite comment section ta Shiko J augite Samido, whose real name is Samuel Mushoki Dirango, was born on November 1st, 1990. He's a Kenyan singer, musician, and a police officer known for his Mugithi music style. Nake MD Zaro augite, she looks so young, younger than our baby top. Guy 1982-1990 we niageretie kuiga. Nake she augite, na uturorere wa kirumba. Koma we nyamu niamakia na ite tu. Nake Wairimu Njuguna augite, Karen Nyamu, she have really maintained herself. I like it.